Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruaacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱r wun waŋɛ mɛ, ca lat wä tëëk ko̱r mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum. Ci mi guiɛn mɔ, di yɛn tuɔl, di yɛn guic wä ci tuɔl cɛ wä nɔk rɛy wec kä Khartoum, jɛn ko̱r dan tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛ run waŋɛ mɛ. Ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk, jɛn ca lat kɛ jɛn kɔn in te wä tini wä dɔŋ dɛr tekɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum kiɛ rɛy wec kä Sudan. Kɛ kui̱ rɔl mi nan tuɔɔk kam ni dec ni kɛn civilian ni kiɛ ni ri kɔn ti la ji̱ wec. La ji̱ wec go̱r kɛnɛ dee kɛn dee wec dee a kɛp ni kɔ dee kɛn kuar, kɛ dee ni ciɛn nɛ go̱r kɛnɛ bia kuar tɔni. Nɛmɛ kɛl mi ci rɔ laat ɛn tämɛ rɛy wec kä Khartoum, kiɛ rɛy wec Sudan kɔ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱r wun waŋɛ mɛ. Kual kui̱c gua̱th diɛn tuɔɔk kɛ thin rɛy wec, rɛy dec ni kiɛ kɛ dec ni gak tɔ kä ro̱diɛn kiɛ kɛ dec ni kɛn civilian ni gak tɔ nɛ mɔ kanɛ kɔn ŋa̱c. Ca lat bä lo̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ dɛr tuɔɔk ɣöö ɛn ko̱r tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dɔ̱ŋ dɛr ra kam dec ni kä ro̱diɛn. Kä wa dec ni tëëkɛ dec ni kɔn tin kua civilian kiɛ ji̱ wec kua kɛ support kiɛ ku kɛn cuɔ̱ŋ kä kɛɛl kɛ dec ni kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ wec. Mi lun ɣöö dɔ̱ŋ dee ra jɛn la ko̱rä ni. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca Al-Bashir ca jɛ yiɛn ni ca wee to ɛ la lua̱ŋ kɛ li̱w dee jɛ ka̱m nɛy ri kɔn ti la civilian ni kiɛ nɛy ri kɔn la ji̱ wec. Nɛ mɔ kɛl mi ca lat ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö dee jɛ la lät. Duŋni ɣöö kɛn ben wä guäth, kualɛ go̱r ɣöö to ɛ nɛy bɛ wä guäth ɛmɔ, nɛ mɛ kɛl mi ca guic. Kä ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn tuɔɔk ko̱r ni. Kä ɣöö dɔ̱ŋ ci dec ni dɔ̱ŋ ci kɛn guic ɣöö kɛ kɛn bi ruëëc jɔn rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum. Nɛ mɔ cɛ rual cɛ jɛ nööŋ ɛn täämɛ rual ɛmɔ jaathin ci mi guic kɔn ɛ guɔ̱mi, lo ŋotdɛ ta tuɔl ti thin ɔni kualɛ kui̱c ɣöö nyieny ni dec ni täämɛ kiɛ nyieny ni dec ni kɛ civilian ni nɛ mɔ jɛn mɛndan ka̱n ŋa̱c. Kä dɔ̱ŋ banɛ ruacni ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱diɛn banɛ kɛ liŋ rɛy wec ɛn rɛy wec kä puɔ̱nydɛ ɛn Sudan, ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛ tuɔɔk thi̱n. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö go̱o̱rɛ dee na dee kɛn te ŋäc mär in ko ɛŋu tuɔɔk ɣɔn täämɛ rɛy wec kä Khartoum, rual tuɔɔk ɣɔn tuɔɔk ɛ di kä bɛ tuɔɔk ɛ di ɛn nɔmɔ kɛ ɣöö guic ɣöö dɔ̱ŋ dɛr wä kamdiɛn, dɔ̱ŋ ala Sudan tëëkɛ do̱r. Kɛn do̱r kɛ dɔ̱ŋ dee ka kɛn do̱r kɔn dɔ̱ŋ dee gaak lo dɛr wä kä civil war mi guic kɛ ɣöö ci mi gɔaa, ruac mi jiäk ruac ɛmɔ. Nɛmɛ kɛl mi go̱r kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ guic kɛ duɔ̱pdan dee guic kɛ jɛ.